Herkese merhaba. Makine öğrenmesi lafını artık duymayan kalmadı değil mi? Ama bir makinenin öğrenmesi ne demek yahu? İşte bugün tam da bu konunun derinliklerine ineceğiz. O gizemli perdenin arkasında ne var? O basit ama bir o kadar da zarif fikir neymiş? Hep birlikte ortaya çıkaracağız. Hazırsanız hadi dalalım. Aslında her şey bu temel fikirle başlıyor. Bakın, ta 1959'da yapay zekanın öncülerinden Arthur Samuel, makine öğrenmesini işte aynen böyle tanımlamış. Buradaki kilit ifade ne biliyor musunuz? Açıkça programlanmadan. Yani olay şu, makineye oturup şunu yap, sonra bunu yap, eğer bu olursa şunu yap diye tek tek komutlar yazmıyoruz. Hayır. Onun yerine ona bir sürü veri veriyoruz ve diyoruz ki, hadi bakalım buradan kendi yolunu kendin bul, öğren. Evet, işte o meşhur milyon dolarlık soru da tam olarak bu değil mi? Madem biz ona bütün kuralları tek tek yazmıyoruz, peki bu makine nasıl oluyor da bir kediyi bir köpekten ayırt edebiliyor ya da bir oyunda ustalaşıyor veya iki dil arasında şakır şakır çeviri yapabiliyor? Cevabı inanın bana sandığınızdan çok daha basit ve sezgisel. Şimdi ilk anlamamız gereken şey şu. Öğrenmenin öyle tek bir yolu yok. Tıpkı biz insanlar gibi makinelerin de öğrenme stilleri farklı. Gelin şimdi bu makine öğrenmesi haritasına bir bakalım ve oradaki 3 ana bölgeyi şöyle bir gezelim. İlk durağımız gözetimli öğrenme. Bunu şöyle düşünün, elinde cevap anahtarıyla çalışan bir öğrenci. Makineye binlerce kedi resmi gösteriyorsunuz ve her birinin altına bu bir kedi diye yazıyorsunuz. Bu kedi, bu da kedi. Yeterince örnek gördükten sonra daha önce hiç görmediği bir kedi resmiyle karşılaştığında artık o kalıpları tanıyor ve diyor ki, evet ya, bu bıyıklar, bu kulaklar, bu kesin kedi. Peki, ya o cevap anahtarını öğrencinin elinden alırsak ne olur? İşte o zaman gözetimsiz öğrenmeye gelmiş oluyoruz. Burada makinenin görevi, elindeki dağınık verideki gizli kalıpları, doğal grupları kendi başına bulmak. Mesela önüne binlerce haber makalesi yığıyorsunuz ve diyorsunuz ki, hadi bakalım bunları bir düzene sok. Makine de başlıyor okumaya ve bir bakıyorsunuz, kendi kendine siyaset, spor, teknoloji gibi kümeler oluşturmuş bile. Ve son olarak pekiştirmeli öğrenme. Bu tam anlamıyla deneme yanılma yoluyla öğrenmek. Hani derler ya, düşe kalka öğrenmek. İşte o. Mesela satranç oynamayı öğrenen bir yapay zekayı hayal edin. Yaptığı her iyi hamle için ona küçük bir aferin, yani bir ödül veriyorsunuz. Her kötü hamlede ise küçük bir ceza. Zamanla ne oluyor? Toplam ödülünü maksimize etmeye çalışıyor ve böylece oyunu kazanmanın en iyi yolunu, yani en iyi stratejiyi keşfediyor. Tamam, 3 farklı öğrenme türü gördük. Ama hepsinin ortak noktası ne? Bu makinalar nasıl oluyor da daha iyi hale geliyor? Öğrenme dediğimiz şeyin kalbinde, o asıl motorda ne var? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geliyoruz. Her şeyin nasıl çalıştığının özüne iniyoruz. Aslında bütün o karmaşık görünen matematiğin kodların altında yatan fikir o kadar basit ki. Her şey şu döngüden ibaret. Bir tahminde bulun, ne kadar yanıldığına bak, yani hatanı ölç ve sonra kendini bir dahaki sefere daha iyi bir tahmin yapacak şekilde ayarla. Bu kadar. Sürekli bir iyileştirme döngüsü. Bu fikri anlamak için harika bir benzetme var. Kendinizi sisli bir vadide hayal edin. Amacınız vadinin en alçak noktasını bulmak. Sis yüzünden dibi göremiyorsunuz ama ne yapabilirsiniz? Bulunduğunuz yerden hangi yönün yokuş aşağı olduğunu hissedebilirsiniz, değil mi? İşte bu vadideki yüksekliğiniz, modelinizin yaptığı hata miktarı. Amacımız o en alçak noktaya, yani minimum hataya ulaşmak ve bunu göremediğimiz halde adım adım yokuş aşağı inerek başaracağız. Süreç de işte tam olarak böyle işliyor. Adım adım gidelim. 1. Model bir tahmin yapıyor ve ne kadar yanıldım diye hatasını ölçüyor. Bu, vadideki yüksekliğimiz. 2. Kalkülüs kullanarak etrafına bakınıyor ve en dik yokuş aşağı yön neresi onu buluyor. Bu yöne gradient diyoruz. 3. O bulduğu yokuş aşağı yöne doğru ufacık bir adım atıyor ve parametrelerini güncelliyor. Ve 4. Tekrarla. Bu işlemi binlerce hatta milyonlarca kez tekrar ediyor ve her adımda vadinin tabanına, yani en az hataya biraz daha yaklaşıyor. Kaçınılmaz olarak sonunda dibi buluyor. İşte bu sürece de gradient inişi diyoruz. Ve ekranda gördüğünüz o korkutucu denklem var ya, aslında o bizim vadideki yürüyüşümüzün matematik dilindeki tarifi. Gözünüzü korkutmasın. Söylediği tek şey şu: yeni konumun eski konumundan attığın adımın büyüklüğü kadar yokuş aşağı yönde ilerleyerek bulunur. İşte bu kadar. Bu denklem, makineye yokuş aşağı bir adım atmasını söyleyen o sihirli talimatın ta kendisi. Ama burada çok kritik bir ayar var. Öğrenme oranı, yani İTA. Bu, vadide attığımız adımların ne kadar büyük olacağını belirliyor.
Düşünün, eğer adımlarınız çok minik olursa vadinin dibine inmeniz sonsuza kadar sürebilir. Ama eğer çok büyük adımlar atarsanız hop diye dibi ıskalayıp karşı yamaca fırlarsınız. Sonra oradan geri zıplar, bir o yana bir bu yana savrulur durursunuz. O yüzden doğru adım büyüklüğünü bulmak işte bu işin sanatı. Tamam, şimdi temel motorun gradyen inişi olduğunu anladık. Peki bu motor, basit bir çizgi çizen modelden tutun da insan beyni gibi karmaşık bir yapay zekaya kadar her şeyi nasıl çalıştırıyor? Gelin şimdi o matematik bloklarının nasıl üst üste konduğuna bir bakalım. Bakın, makine öğrenmesinin yapı taşları aslında liseden hatırlayacağımız lineer cebir, yani vektörler ve matrisler. Bilgisayar için bir resim, bir metin, bir ses, bunların hiçbiri bizim anladığımız gibi şeyler değil. Hepsi birer sayı yığını. Yani devasa vektörler ve matrisler. İşte lineer cebir, bu devasa sayı tablolarıyla verimli bir şekilde dans etmemizi sağlayan dilin ta kendisi. Öğrenme dediğimiz şey de aslında bu sayıları, yani o vadinin dibini bulacak şekilde doğru ayarlama sanatı. Şimdi bu tabloya bir bakın. Lineer regresyon, lojistik regresyon, yapay sinir ağları. Hepsi farklı işler yapıyor gibi görünüyor, değil mi? Biri dümdüz bir çizgi çiziyor, diğeri evet, hayır diye karar veriyor, öbürü ise dijital bir beyin gibi çalışıyor. Ama işin sırrı ne biliyor musunuz? Hepsinin altında yatan motor tamamen aynı. Hepsi bir vadi içinde en alçak noktayı bulmaya çalışıyor. Sadece lineer regresyonun vadisi basit bir çukurken, bir sinir ağının vadisi Everest Dağı gibi karmaşık, çok boyutlu bir arazi. Ama amaç aynı, yokuş aşağı inerek en dibi bulmak. Peki yapay sinir ağları nasıl bu kadar karmaşık işleri öğrenebiliyor? Çünkü onların ayarlanacak binlerce, hatta milyarlarca küçük düğmesi var. Bu düğmelere ağırlık ve sapma diyoruz. Bu kadar çok ayar düğmesi olması onlara inanılmaz bir esneklik kazandırıyor ve çok daha karmaşık bir vadi manzarası yaratıyor. Ama temel fikir, evet bildiniz, yine tamamen aynı. Gradyan inişiyle o vadinin dibini bulmak. Ve çok önemli bir detay daha var. Başlangıçta bu düğmelerin hepsini rastgele ayarlamak zorundayız ki her bir nöron farklı bir şey öğrenmeye başlasın. Yoksa hepsi aynı şeyi yapardı. Kısacası en karmaşık yapay zeka bile özünde hala hata azaltma oyunu oynuyor. İyi de bütün bu teknik detaylar, vadiler, gradyanlar falan neden bu kadar önemli? Bu fikir dünyayı nasıl değiştiriyor? Hadi şimdi bir adım geri çekilelim ve büyük resme, yani işin neden kısmına odaklanalım. Bu zaman çizelgesine baktığımızda çok net bir şey görüyoruz. Bugün yaşadığımız bu yapay zeka devrimi aslında bir gecede olmadı. Fikirlerin çoğu, yani o ilk yapay nöronlar, hatta gradyen inişiyle ağları eğitme fikri bile 10 yıllardır ortalıkta dolaşıyordu. Peki ne eksikti? Güç. Bu devasa karmaşık vadilerde gezinecek kadar, milyonlarca adım atacak kadar güçlü bilgisayarlarımız yoktu. Ne zamanki bilgi işlem gücü patladı ve teoriyi yakaladı, işte o zaman devrim başladı. Aslında yaptığımız şey ne biliyor musunuz? Belki de en temel insani yeteneklerimizden birini, yani etrafımızdaki örüntüleri, desenleri tanıma yeteneğini alıp makinelere öğretmek. Beynimiz bunda inanılmaz iyi. Ama şimdi makineler de aynı şeyi yapabiliyor. Tek bir farkla, bizim asla ve asla ulaşamayacağımız bir ölçekte ve hızda. Biz bir fotoğraftaki kediyi tanırız, evet. Onlar ise saniyeler içinde milyonlarca fotoğraftaki milyonlarca farklı nesneyi tanıyabilir. İşte bu ölçek ve hız farkı kelimenin tam anlamıyla her şeyi değiştiriyor. Ve işte tüm bunlar bizi en temel soruya getiriyor. Artık makinelerin bir şeyi nasıl öğrendiğini az çok anlıyoruz. Vadide yokuş aşağı iniyorlar. Tamam. Ama asıl önemli soru şu: onlara ne öğretmeliyiz ve neden? Elimizdeki bu inanılmaz güçlü aracı hangi sorunları çözmek, hangi sorulara yanıt bulmak ve en önemlisi nasıl bir gelecek inşa etmek için kullanacağız? İşte bu sadece mühendislerin değil, hepimizin üzerine kafa yorması gereken bir soru.